Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tavanānuttariya. အမြတ်ဆုံး ကြားနာမှုကုသိုလ်ကို ရယူလိုကြသည့် ကုသိုလ်ရှင်များရဲ့ လျှောက်ထားတောင်းပန်ချက်အရ မြတ်ဗုဒ္ဓရဲ့ ရွှေနှုတ်တော်ထွက်များ ဖြစ်ကြသော ပဋ္ဌာန်းပစ္စယနိဒေသ ပါဠိတော်ရယ်၊ ဓမ္မစကြာလို့ ခေါ်ရတဲ့ ဓမ္မစက္ကပဝတ္တနသုတ္တံတရားတော်ရယ်၊ အနတ္တလက္ခဏသုတ္တံတရားတော်ရယ်၊ နောက်ပြီး မဟာသမယသုတ္တံတရားတော်တို့ကို ရွတ်ပွားပေးသွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ မြတ်ဗုဒ္ဓက နိကေငါးရပ်ထဲက အင်္ဂုတ္တရနိကေ စက္ကနိပတ်ပါဠိတော်မှာ ဟောကြားထားတာ ရှိပါတယ်။ လောကမှာ တူရိယာသံအမျိုးမျိုး၊ ဂီတသံအမျိုးမျိုး၊ ထိုထိုအီအီ သာယာနာပျော်ဖွယ်အသံအမျိုးမျိုး၊ အယူမှားမိစ္ဆာဒိဋ္ဌိပုဂ္ဂိုလ်များရဲ့ ဟောပြောသံအမျိုးမျိုးတို့ကို နားထောင်ဖို့ နာကြားဖို့ သွားနေကြတာ၊ နားထောင်နေကြတာ၊ နာကြားနေကြတာဟာ ဟိန ယုတ်ညံ့တယ်။ ဂမ္မ ရွာနေသူတို့ရဲ့ ဥစ္စာဖြစ်တယ်။ ပုထုဇနိက ပုထုဇဉ်တို့ရဲ့ နားထောင်ခြင်းဖြစ်တယ်။ အနရိယ မမြင့်မြတ်ဘူး။ အနတ္ထသံဟိတ အကျိုးစီးပွားနဲ့ မဆက်ရှင်ဘူး။ နနိဗ္ဗိဒါယ သံဝတ္တတိ သံသရာဝဋ်ထဲက ငြီးငွေ့ဖို့ မဖြစ်နိုင်ဘူး။ နနိဗ္ဗာနာယ သံဝတ္တတိ နိဗ္ဗာန်ကို မျက်မှောက်ပြုဖို့ မဖြစ်နိုင်ဘူးဆိုပြီးတော့ ဟောကြားတော်မူခဲ့ပါတယ်။ မြတ်ဗုဒ္ဓနဲ့ မြတ်ဗုဒ္ဓရဲ့ တပည့်သာဝကတွေ ဟောကြားခဲ့ တရားဓမ္မအမျိုးမျိုးကို နာကြားဖို့ သွားနေကြရတာသာ၊ နာကြားနေကြရတာသာ သတ္တာနံဝိသုဒ္ဓိယ သတ္တဝါတွေ ကိလေသာက စင်ကြယ်ဖို့၊ သောကပရိဒေဝနံ သမတိက္ကမယ စိုးရိမ်ပူဆွေးမှု ငိုကြွေးမှုတွေကို လွတ်မြောက်ဖို့၊ ဒုက္ခဒေါမနဿာနံ အတ္ထင်္ဂမာယ ကိုယ်ဆင်းရဲမှု စိတ်ဆင်းရဲမှုတွေ ချုပ်ပျောက်ဖို့၊ ညာယဿအဓိဂမာယ ဝိပဿနာဉာဏ် မဲ့ဉာဏ်ရင့်သန်ဖို့၊ နိဗ္ဗာနဿ သစ္စတိကရိယာယ နိဗ္ဗာန်ကို မျက်မှောက်ပြုဖို့ အလွန်တရာ ကျေးဇူးများတဲ့အတွက် မြတ်ဗုဒ္ဓနဲ့ မြတ်ဗုဒ္ဓရဲ့ တပည့်သာဝကတို့ ဟောကြားတဲ့ တရားဓမ္မအမျိုးမျိုးတို့ကို သဒ္ဓါကြည်ညို ရိုသေမြတ်နိုး နာကြားရခြင်းမျိုးကသာ ကြားနာရခြင်းမှန်သမျှတွေထဲမှာ သဝနာနုတ္တရိယ အမြတ်ဆုံး ကြားနာရခြင်းဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့ မိန့်ကြားတော်မူခဲ့ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ မိမိတို့ ရှေးကုသိုလ်ကံကြောင့် ရလာတဲ့ နားနှစ်ဖက်ကို သဝနာနုတ္တရိယ အမြတ်ဆုံး ကြားနာရခြင်းကုသိုလ်ကို ရယူခြင်းဖြင့် တန်ဆာဆင်ပေးကြဖို့ တိုက်တွန်းလိုပါတယ်။ ယခုရွတ်ပွားမယ့် တရားတော်တွေထဲမှာ ပဋ္ဌာန်းတရားတော်ဆိုတာ အများသိကြတဲ့အတိုင်း အမြင့်ဆုံး သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်ရဲ့သာ ကျက်စားရာအာရုံဖြစ်တဲ့အတွက် အလွန်တရာ ထူးခြားတဲ့ တရားတော်ဖြစ်ပါတယ်။ ဓမ္မစကြာတရားတော်ဆိုတာကလည်းပဲ ဓမ္မစက္ကပဝတ္တနဆိုတဲ့အတိုင်း ဓမ္မစက္ကဆိုတာ တရားစက်ဝန်းကြီး၊ ပဝတ္တနဆိုတာ လည်စေတော်မူတာ၊ ကဿပဘုရားရှင် သာသနာတော်ကွယ်ချိန်ကစပြီး မလည်ဘဲ ရပ်တန့်နေခဲ့တဲ့ ဓမ္မဘီးကြီးကို လှည့်တဲ့အနေနဲ့ မြတ်ဗုဒ္ဓဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့ သုတ္တံဖြစ်ပါတယ်။ ဘုရားဖြစ်ပြီး ဦးဦးဖျားဖျား ဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့ ဒီတရားဒေသနာတော်ဟာ မြတ်ဗုဒ္ဓရဲ့ သစ္စာဝါဒကို ထုတ်ဖော်ပြသတဲ့ သုတ္တံတရားဒေသနာတော်ဖြစ်တဲ့အတွက် အလွန်တရာ ထူးခြားတဲ့ တရားဒေသနာတော်ဖြစ်ပါတယ်။ တဖန် အနတ္တလက္ခဏသုတ္တံဆိုတာကလည်းပဲ အတ္တဒိဋ္ဌိလွှမ်းမိုးနေတဲ့ သတ္တလောကကြီးမှာ အတ္တဝါဒကို တွန်းဖြိုတော်လှန်ပြီးတော့ ဗုဒ္ဓရဲ့ အနတ္တဝါဒကို ရှင်းလင်းပြတ်သားစွာ ဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့ သုတ္တံဖြစ်တဲ့အတွက် အလွန်တရာ ထူးခြားတဲ့ တရားဒေသနာတော်ဖြစ်ပါတယ်။ နောက်ပြီး မဟာသမယသုတ္တံဆိုတာကတော့ နတ်ဗြဟ္မာများ အလွန်တရာ ချစ်ခင်မြတ်နိုးစေတတ်တဲ့ ဒေဝတာပိယ နတ်ချစ်ဆေးသုတ္တံကြီး ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီသုတ္တံတရားဒေသနာတော်ဟာ ဘုရားဖြစ်ပြီး လေးဝါအရ မဟာသက္ကရာဇ် 107 ခု နယုန်လပြည့်နေ့ သက္ကတိုင်း ကပိလဝတ်ပြည်အနီး မဟာဝုင်တောမြိုင်ကြီးထဲမှာ စုဝေးမိကြတဲ့ မြတ်စွာဘုရားနဲ့တကွ ထိုနေ့မှ ရဟန္တာဖြစ်တော်မူကြတဲ့ အသစ်စက်စက် ရဟန္တာ 500 တို့ကို ဖူးမြော်ဖို့ လာရောက်ကြတဲ့ စကြဝဠာ 10000 ရှိ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းရဲ့ အမည်နာမတွေကို ထည့်သွင်းမိန့်ကြားထားတဲ့ သုတ္တံဖြစ်ပါတယ်။ ဟောဒီမဟာသမယသုတ္တံဟာ နတ်ဗြဟ္မာများ အလွန်တရာ ချစ်ခင်လေးစား မြတ်နိုးကြည်ညိုကြတဲ့အတွက် မင်္ဂလာရှိတဲ့ တရားစကားကို ဟောပြောရွတ်ဆိုကြတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်များ အိမ်သစ် ကျောင်းသစ် ရွာသစ် တည်ရာ စသည် မင်္ဂလာယူတဲ့ နေရာဌာနများမှာ ဟောဒီမဟာသမယသုတ္တံကြီးကို အဓိကပဓာနထားပြီးတော့ ရွတ်ပွားသင့်တယ်ဆိုပြီးတော့ အထာကရာဆရာကြီးများ မိန့်ကြားတော်မူခဲ့ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ထူးမြတ်တဲ့ မြတ်ဗုဒ္ဓရဲ့ ထူးမြတ်တဲ့ တရားဒေသနာတော်များကို ထူးမြတ်တဲ့ သဒ္ဓါတရား ရှေ့ထားပြီးတော့ နာကြားကြပါဆိုပြီးတော့ တိုက်တွန်းလိုက်ရပါတယ်။ Paṭhānaṃ tammataṃ tassa, taṃ tassa deharanti yo. Ranti yo avahataṃ tassa, taṃ tassa ranti tāvate. Tāvate. ပျော်မွေ့စံငြိမ်း ရတနာအိမ်ထက် လေးကြိမ်မြောက် သတ္တာဟသီတင်း သုံးတော်မူစဉ်ကာလ၌ taṃ tassa ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ vā ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် paṭhānaṃ napakaṃ နည်းစုံကျွမ်းသည် ကမ်းမမြင်ကျယ် ကျမ်းပင်လယ်မို့ နုနယ်သူ ဉာဏ်မီသမျှပင် ကြံစည်၍ မရနိုင်လောက်အောင် ဂမ္ဘီရယ ပထမတန်းဤမှာ ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို tammataṃ tassa ဂမ္ဘီရ ခက်ခဲကို ဉာဏ်ဝစိရ လက်စွဲဖြင့် ဖြဲခွဲဆုံးဖြတ်၍ သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူစဉ် deharanti yo ကိုယ်တော်စိတ်ပိုက် နေရာတိုင်းမှ အံလှိုင်းလောက်စားဖွယ် ရောင်ခြည်တော်ခြောက်သွယ်တို့သည် taṃ taranti yo ကမ္ဘာတန်ဆာ သာယာနေလှ ရှိသမျှဖုံဖုံ အလင်းရောင်မျိုးစုံတို့ကို avahataṃ tassa ပိုးရည်မြူဆုံး နေရောင်ပုံသို့ ဖုံးအုပ်ဝက်ကွယ် ရှက်စဖွယ်ဟု ပြက်ယဲပြုကြကုန်လျက် vā ပြက်ယဲပြုကြလေသယောင် jalanti နဘင်ထက်ညာ ပြောင်တကာဖြင့် စက္ကဝါနရံ ရှပ်ဖျားသန်လျက် ambanaṃ လူလွန့်၍ မြူခွန်စံပယ်တော်မူကြလေကုန်သတည်း။ Nānappakāraṭhānāni poditānīdha muninā, anantanāyapaṭṭhānaṃ vande anantagocaraṃ. Etha ဤအနန္တနယသမန္တ ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီး၌ muninā မုနိထွတ်တင် ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် nānappakāraṭhānāni ဟေတုအာရမ္မဏ စသည်များစွာ အကြောင်းအရာတို့ကို poditāni သဗ္ဗညုတာ ဉာဏ်တော်သာဖြင့် ဦးစွာကျနသိပြီးမှလျှင် များလှဝေနေ သိစေတော်မူခဲ့လေပြီ။ Anantagocaraṃ အဆုံးမရှိ ကုန်အောင်သိသည် ဉာဏ်တော်ဤသာ ကျက်စားရာဖြစ်တော်မူသော taṃ anantanāyapaṭṭhānaṃ မြားမြောင်းပေါယံ နည်းစုံကြွယ်သာ ကြီးကျယ်မြင့်မော်ထို ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို vande vandāmi တသက်တခါ ကြုံခဲ့စွာမို့ ကြုံလာသည်ခိုက် ဦးဖျင်းတိုက်၍ နှစ်ခြိုက်လှစွာ ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏ဘုရား။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Paccayuddeso niṭṭhito. Hetupaccayoti. Hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ caiva viññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipacayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Tamanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upaddharūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo, kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññanissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upaddharūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utupayojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārā sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghataṭṭharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyā sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṃ kāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṃ kāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayoti. Samanantaraniruddhacittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino Aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā. Aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ. Aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā. Cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upaddharūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ anissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniddeso niṭṭhito. ဆက်လက်ပြီး ဓမ္မစကြာလို့ခေါ်တဲ့ ဓမ္မစက ပောတနသုတ္တံကို ရွတ်ပွားပူဇော်ပေးပါမယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sammāpaṭṭho mahātejo pañcavaggiyabhikkhūnaṃ sammādhammaṃ pavatteti tathānahaṃ namāmi taṃ. မဟာတေဇော လောကသုံးခွင် ဘုံအပြင်ဝယ် ခုံတင်ပုံခိုင်း ကုံအလှိုင်းဖြင့် မနှိုင်းယှဉ်အပ် ထူးမြတ်သော တန်ခိုးရှိတော်မူထသော Yo nātho အကြင် မြတ်စွာဘုရားသခင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် Migadāyaṃ 18 ယူဇနာအတွင်း ကွာသည် Migadāvaṃ ရကုံသာမော စုံမြိုင်တောသို့ Sammā မပင်မပန်း ချမ်းချမ်းသာသာ ကောင်းမွန်စွာ Paṭṭho ရွှေတောင်ကြီးနှင့် ရောင်ခြောက်သွယ်ဖြင့် တင့်တယ်လျောက်ပတ် ရောက်တော်မူလသည်ရှိသော Pañcavaggiyabhikkhūnaṃ ပဉ္စဝဂ္ဂိ အမည်ထင်ရှား ငါးပါးသော ရဟန်းတော်တို့အား Dhammaṃ ဓမ္မစကြာ ဒေသနာနှင့် ရွှေစာနတ္တသုတ် နဝကို Sammā မဂ်ဖိုလ်နိဗ္ဗာန် သုံးတန်းရောက်ကြောင်း ကောင်းမွန်စွာ pavatteti ဝေဖန်ပိုင်းခြား သိထင်ရှားအောင် ဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Tathānaṃ ဓမ္မစကြာဒေသနာနှင့် ရွှေစာအနတ္တသုတ္တံမကို ထုတ်ပြဟောရာ မဝေးကွာသည့် နှစ်ဖြာသောဌာနနှင့်တကွသော taṇhāṭṭhaṃ ထိုနှစ်ဖြာတန် မစက်ဟောဖော်မြွက်သည့် ပြိုင်ဘက်ကင်းကွာသောသတ္ထာကို ahaṃ ဘုရားတပည့်တော်သည် namāmi အရှင်ဖော်ထုတ် တွေမေပုပ်ဖြင့် လက်အုပ်ချီကာ တောရကုဏ်နန်း ဟောပုံမှန်းပြီး စိတ်သမ်းရှိခိုးလိုက်ပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။ Bhikkhūnaṃ pañcavaggīnaṃ Isipatana nāmake migadāye dhammavaraṃ yantaṃ nibbānapāpakaṃ Sahampatināmakena mahābrahmena yācito catudisaṃ pakāsento lokanātho adesayi. Nanditaṃ sabbadevehi sabbasampattisiddhikaṃ sabbalokahitatthāya dhammacakkaṃ bhaṇāma he. Catudisaṃ ဒုက္ခသမုဒယနိရောဓနှင့် မဂ်ဓါတ်ပြားလေးသစ္စာကို pakāsento အစဉ်မမှား မြင်အကြားဖြင့် ထင်ရှားဂာနသင်ကြားပြလော့။ Lokanātho လူသုံးပါးတို့၏ အထာယအစစ်ဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားသည် Sahampatināmakena လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါ အမိုက်အကန့်တို့၏ စရိုက်အကျင့်ပျောက် အမြိုက်နန်းရောက်ခဲ့အောင် လမ်းဖောက်ထွင်းပြင် ဆင်ခြင်ဉာဏ်ရှိ အမှန်သိတတ်တဲ့ Sahampati အမည်ရှိသော Mahābrahmena သာသနာဘာသာမှုတို့ကို အခါခါစာနာရှုပြီးတော့ အားပြုရှာမိဗြဟ္မာကြီးသည် yācito သုံးပုံဝေနေများ ဘိုးကြီးကို ကယ်စေဆန္ဒကြီးမားလှ၍ ဓမ္မရေအေးအမြိုက်ဆေးကို တိုက်ကျွေးလောင်းရန် အကြောင်းပြန်ကာ တောင်းပန်အပ်ရှာသည်ဖြစ်၍ Isipatana nāmake ဘုရားပစ္စေကဗုဒ္ဓအရိယာတို့၏ ကောင်းကင်မှသက်ရာ ကောင်းကင်သို့တက်ရာဖြစ်၍ Isipatana အမည်ရလော့။ Migadāye သားမျိုးအပေါင်းလွတ်လပ်ကြောင်းဖြင့် ပျော်အောင်ခိုမိတောအုပ်ကြီး၌ Pañcavaggīnaṃ ငါးယောက်အစုရှိခြင်းကြောင့် ပဉ္စဝဂ္ဂီအမည်ရှိကုန်သော Bhikkhūnaṃ အရှင်ကုဏ္ဍိည အရှင်ဝပ္ပ အရှင်ဘဒ္ဒိယ အရှင်မဟာနန္ဒ အရှင်အဿစီရဟန်းတော်တို့အား Nibbānapāpakaṃ အငြိမ်းအေးဓာတ်နိဗ္ဗာန်ရပ်သို့ ဆိုက်ကပ်ရောက်စေတတ်သော Dhammavaraṃ မြတ်သောတရားဖြစ်သော Yaṃ dhammacakkaṃ အကျင့်ဓမ္မစကြာတရားဒေသနာတော်ကို Adesayi သံသာချိုငြိမ်းနှလုံးစိမ်းအောင် ဟောမိန့်တော်မူခဲ့လေပြီ။ Sabbadevehi ကြွင်းမဲ့ဥစ္စာအလုံးစုံကုန်သော သမ္မုတိနတ် ဥပပတ္တိနတ် ဝိသုတ္တိနတ်တို့သည် Nanditaṃ မပြည့်ရက်မခွာလို သဒ္ဓါပိုအရည်တက်လိုမှု အနှစ်သက်ကြီး နှစ်သက်ပေထသော Sabbasampattisādhakaṃ အလုံးစုံအကျိုးအမျိုးမျိုးကို ဖွံ့ဖြိုးပိုင်ပိုင်ပြည့်စည်စေနိုင်သော Taṃ dhammacakkaṃ သံသရာဓာတ်ခန္ဓာပြတ်၍ အေးရပျော်မိထိုဓမ္မစကြာသုတ်တရားဒေသနာတော်ကြီးကို Sabbalokahitatthāya ခပ်သိမ်းသောလောက၏အကျိုးစီးပွားများစေသောငှာ ဟေꩻ အိုသူတော်စင်ပရိသတ်အပေါင်းတို့ Mayaṃ ကျွန်ုပ်တို့သည် Bhaṇāma စေတနာသဒ္ဓါဓာတ်တို့ကို အခြေပါပါမကွာကပ်လို့မို့ ရွတ်ဖတ်ကြပါကုန်စို့တကား။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī. Seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ: yo tassā eva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paññāse. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paññāse. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi, yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca pana bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena layena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca uḷāro obhāso loke pāturahosi. Atikkamma devānaṃ devānubhāvonti. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosī. Atha kho āyasmā Iññāti Koṇḍañño diṭṭhadhammo pattadhammo viditadhammo pariyokāladhammo tiṇṇannavicikiccho vigatakaṭhaṅgato vesarissapaṭo apparapaccayo tatthudāsane bhagavantaṃ etadavoca: Labheyyahaṃ bhante bhagavato santike pabbajjaṃ, labheyyaṃ upasampadāti. Ehi bhikkhūti bhagavā avoca. Svākkhāto dhammo sarabrahmacariyaṃ sammādukkassa antakiriyāyāti. Tāva tassa āyasmato upasampadā ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဆက်လက်ပြီး အနတ္တလက္ခဏသုတ်ကို ရွတ်ပွားပူဇော်ပေးပါမယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dhammacakkaṃ pavattitaṃ āsaṃliyamhi puṇṇame nagare bārāṇasiyaṃ isipatana vare vane pāpitvā dikkhalaṃ nesaṃ anukampena desayi. Yaṃ taṃ pakkhassa piñcamyaṃ vimuttathaṃ bhaṇāma he. Bārāṇasiyaṃ ဘောဓိသတ်လောက် မြောက်ဦးခေါင်းကို ကောင်းစွာ စေတီတည်သည်တကြောင်း မြောက်ဦးခေါင်းဟန် သဏ္ဌာန်တူစွာ ကျောက်ဖျာရှိလျှင် အကြောင်းရင်းတို့ကြောင့် မယွင်းခေါ်ဘိ ပါရာဏသီ အမည်ရှိပေသော nagare မြို့မြတ်စင်လာ မင်္ဂလာဟု အင်္ဂါစုံညီ ကုန်းကြီးလျှံကြီး နေပြည်တော်ကြီးအနီး၌ isipatana vare vane ဣသိပတနအမည်ရသည် သာစွာရကုံ စုံမြိုင်ထိုထီ တောအုပ်ကြီးအတွင်း၌ āsaṃliyamhi puṇṇame ဝန်းဆက်ပြည့်ဖြိုးမိုး၏မင်္ဂလာ သောတာဆန်းလ လျံပတ်ချမ်းမြေ့ လဝါစိုပြည့်သောနေ့၌ nesaṃ ပဉ္စဝဂ္ဂီအမည်တွင် လတ်ထိုမထေ အရှင်မြတ်တို့အား dhammacakkaṃ လူအရပ်ရပ် နတ်အဖြာဖြာ ဗြဟ္မာအသွယ်သွယ် အနယ်နယ်တွင် ဘယ်ရှင်နတ်လူအဘယ်သူမျှ ရည်တူဟန်တာမစွမ်းညာသည့် တရားဓမ္မစကြာ ပညာတင်ရွှန်းဒေသနာတော်စက်ဝန်းကို pavattitaṃ ဒေသနာလဲစက်တော်သံဟိ လဲစေတော်မူပြီးသည်ရှိသော anukampena ဝါဆိုလပြည့်နေ့ကာစလျှင် တရက်တစ်ပါးအစဉ်အားဖြင့် ādhiphalaṃ သောတာပတ္တိမည်ရှိခေါ်ဆိုအစဆုံးဖို့သို့ pāpitvā အရိယာဓမ္မစခန်းပေါက်အောင် ရောက်စေတော်မူပြီးသည်နောက် piñcamyaṃ pakkhassa ဝါဆိုမသစုပ္ပခ၏ ပဉ္စမအရောက် 5 ရက်မြောက်ရာနေ့အခါ၌ nesaṃ သောတာပတ္တိကိုယ်တိုင်ထိလျက် ehi bhikkhu မိန့်ခံယူ၍ သွင်မူပြောင်းကြအကြောင်းလှသည် ပဉ္စဝဂ္ဂီထိုမထေမြတ်တို့၏ vimuttatthaṃ ကိလေသာဆုံးအကုန်ရှင်းကျွတ်ကင်းလွတ်ရန်အလို့ငှာ yaṃ anattalakkhaṇaṃ အတ္တဖြစ်ဖို့လက်နက်တော်မှန် နာရန်လွန်သင့်ကျင့်ရန်သင့်လျော အကျင့်အနတ္တလက္ခဏာသုတ်ဒေသနာတော်ကို desayi သံသာချိုငြိမ်းနှလုံးစိမ်းအောင် ဟောမိန့်တော်မူခဲ့လေပြီ။ Taṃ anattalakkhaṇaṃ အနတ္တလက္ခဏာမည်ရထုတ်ဖော် ထိုသုတ္တံတရားဒေသနာတော်ကို he တရားတော်ကုန် အာရုံယူ၍ မွေ့မွေ့လျော်လျော် ပျော်ရွှင်တတ်သူ နတ်လူစာသား အိုတရားနာပရိသတ်အများတို့၊ mayaṃ ရုပ်နာမ်နှစ်ဖြာ ခန္ဓာငါးဝ ဓာတ်စုများ၌ anattā ဉာဏ်အမြင်သန်ဖို့ ယီသံ ကြိုးကုတ်အကျွန်ုပ်တို့သည် bhaṇāma သဒ္ဓါ ပုပ္ပင် ရှေးစွာတင်လျက် ကြည်လင်ဝမ်းသာ ရွတ်ဆိုကြပါကုန်စို့တကား။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Rūpaṃ bhikkhave anattā. Rūpañca hidaṃ bhikkhave attā bhavittā. Na hidaṃ rūpaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave rūpaṃ anattā, tasmā rūpaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Vedanā anattā. Vedanā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavittā. Na hidaṃ vedanā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave vedanā anattā, tasmā vedanā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Saññā anattā. Saññā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavittā. Na hidaṃ saññā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave saññā anattā, tasmā saññā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Saṅkhārā anattā. Saṅkhārā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavittanto. Na hidaṃ saṅkhārā ābādhāya saṃvatteyyuṃ, labbhetha ca saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārā ābādhāya saṃvattanti, na ca labbhati saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Viññāṇaṃ anattā. Viññāṇañca hidaṃ bhikkhave attā abhavittā. Na hidaṃ viññāṇaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave, rūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Vedanā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Saññā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Saṅkhārā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti, dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃnu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama esohamasmi, eso me attāti, no hetaṃ bhante. Viññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti, aniccaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti, dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃnu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama esohamasmi, eso me attāti, no hetaṃ bhante. Tasmā tīha bhikkhave, yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā, hīnaṃ vā paṇītaṃ vā, yandūre santike vā, sabbaṃ rūpaṃ netaṃ mama nesohamasmi, nāmeso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci vedanā atītānāgatapaccuppannā, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikā vā sukhumā vā, hīnā vā paṇītā vā, yā dūre santike vā, sabbā vedanā netaṃ mama nesohamasmi, nāmeso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci saññā atītānāgatapaccuppannā, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikā vā sukhumā vā, hīnā vā paṇītā vā, yā dūre santike vā, sabbā saññā netaṃ mama nesohamasmi, nāmeso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Ye keci saṅkhārā atītānāgatapaccuppannā, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikā vā sukhumā vā, hīnā vā paṇītā vā, ye dūre santike vā, sabbe saṅkhārā netaṃ mama nesohamasmi, nāmeso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yaṅkiñci viññāṇaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā, hīnaṃ vā paṇītaṃ vā, yandūre santike vā, sabbaṃ viññāṇaṃ netaṃ mama nesohamasmi, nāmeso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Evaṃ passaṃ bhikkhave sutavā ariyasāvako rūpasmiṃpi nibbindati, vedanāyāpi nibbindati, saññāyāpi nibbindati, saṅkhāresupi nibbindati, viññāṇasmiṃpi nibbindati. Nibbindaṃ virajjati, virāgā vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne pañcavaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti. Anattalakkhaṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဆက်လက်ပြီး မဟာသမယသုတ္တံကို ရွတ်ပွားပူဇော်ပေးပါမယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Satehi pañcamattehi khīṇāsavehi kevalam, bhikkhūhi pubbavasehi satthā jino parivutto. Sagge kapilavatthusmiṃ cāyārāme mahāvane, samantā sotasahassehi cakkavāḷehi dasahi. Āgamma sannipattānaṃ devānaṃ yamadesayī, āyudīghakaraṃ sabbasampattisiddhikaṃ varaṃ. Suddhāvāsabhūtehi devehi paṭinanditaṃ, sabbarogabhayogātaṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Kevalam pubbabunsehi တပါးသော အမျိုးအနွယ်နှင့် မရောမယှက် သက်သက် မင်းမျိုးမင်းနွယ်ကြီး ဖြစ်တော်မူကြပေကုန်သော Kevalam khīṇāsavehi ပုထုဇဉ်နှင့် သစ်ခါမဖက် သက်သက် ရဟန္တာကြီး ဖြစ်တော်မူကြပေကုန်သော Pañcamattehi sattehi ရေတွက်စရာ ကိန်းသင်္ချာဖြင့် မကွာပစ် ညီရာငါးလီ အတိုင်းရှည် ရှိတော်မူကြပေကုန်သော Bhikkhūhi ဗုဒ္ဓသာသနာ ဧရိပ်သာဝယ် မကွာမွေးလျော ရဟန်းတော်အရှင်မြတ်တို့သည် Parivutto ရှင်တော်ဝယ်ရန် ပတ်ခြားမလတ် ခြံရံအပ်သော Sattā လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအများတို့၏ အားထားကြည်ဖြူစရာတဆူ ဖြစ်တော်မူသော စီနော်မန်ရုပ်ငါးအင် ခုတ်ထွင်ဖယ်ရှား အောင်တော်မူ မြတ်စွာဘုရားသည် Sagge kapilavatthusmiṃ ဂုဏ်ဝါကယ်လ တိုင်းစက္ကအဝင်အပါ အောင်ပထဗျာဘူမိ ကပိလဝတ် မည်ဟိ ရွှေမြို့တော်ကြီးအနီး၌ Sāyārabbhe သစ်ရိပ်ဝါရိပ် တောတောင်ရိပ်နှင့် ဓမ္မရိပ်သာ အေးသာယာကြောင်း လွန်စွာမွေးလျော ပျော်ဖွယ်ရာကောင်းပေသော Mahāvane 3000 ယုဇန ဟိမဝါနှင့် တည်ရာတစထီး တောမြိုင်ကြီး၌ Samantato ဤစကြဝဠာခွင် ပတ်ဝန်းကျင်မှ Dasahi sahassehi cakkavāḷehi ဇာတိခေတ်အပါ စကြဝဠာပေါင်း တိုက် 10000 တို့မှ Āgamma ကျက်သရေအနန္တ မြတ်ဗုဒ္ဓနှင့် ပွင့်သစ္စာရဟန္တာပေါင်း 500 ကို မကွာစိတ်ညီ ဖူးမြော်မည်ဟု တူညီဆန္ဒ လာရောက်ကြကုန်ပြီ၍ Sannipattānaṃ မြေပြင်မလတ် ဝေဟင်ထက်အောင် ကပ်ညပ်ညီညာ စည်းဝေးနေကြပါကုန်သော Devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာတို့အား Āyudīghakaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကို ဖြစ်စေတတ်သော Sabbasampattisiddhikaṃ လူနတ်နိဗ္ဗာန် သုံးတန် သိမ်ကျုံ ချမ်းသာ သမ္ပတ္တိအားလုံးကို ပြည့်စည်စေတတ်သော Varaṃ လွန်တောင်းတအပ် ကောင်းမြတ်ပေထသော Suddhāvāsabhūtehi သုဒ္ဓဝါစ အစရှိကုန်သော Devehi မကျန် သိမ်ကျုံ နတ်ဗြဟ္မာအားလုံးတို့သည် Paṭinanditaṃ ကြားနာဖို့ရန် ရည်သံတောင့်တ ကဲဆန္ဒဖြင့် မုတ်ချဆုံးမ အဖန်ဖန် နှစ်သက်ပေသော Sabbarogabhayogātaṃ ရောဂါဒဏ်ဆိုး ဘေးမျိုးမျိုးကို နှိမ်ချိုးခုတ်ဖြတ် ပယ်နှုတ်တတ်သော Yaṃ samayaṃ ရဟန္တာပေါင်း ဒေဝပေါင်းတို့ စုပေါင်းညီညာ ဆုံစည်းရာ၌ ကြေညာမိန့်ကြား မြတ်တရားမို့ မှတ်သားခေါ်ရာအကျဉ်း မဟာသမယသုတ် တရားဒေသနာတော်ကို Adesayī နတ်ဗြဟ္မာပေါင်း စိတ်ငြိမ်ကြောင်းဖြင့် ငြိမ်းချမ်းသာသာ ဟောကြားတော်မူခဲ့ပါပေပြီ။ ဟေ ပါရမီပေါင်း ပြည့်စေကြောင်းဖြင့် စုပေါင်းပျော်ရွှင် အိုသူတော်စင်အများတို့ Mayaṃ မင်္ဂလာပုည ကိုယ်ပိုင်ရဖို့ မုတ်ချကြည်ညို ဘုရားတပည့်တော်တို့သည် Taṃ samayaṃ ကြည်သာနှစ်ထောက် နာရကြောင်းဖြင့် အပေါင်းသတ္တဝါ နတ်ဗြဟ္မာတို့ မကွာစောင့်မျှော်ထို မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်ကို Bhaṇāma အက္ခရာပုပ္ပ သတ်ရပ်ပြီးဖြင့် ကြည်ဘဝင်ဖြင့် စီစဉ်ဝမ်းသာ ရွတ်ပွားကြပါကုန်စို့တကား။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso samiṃsitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ samiṃseyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittamattano ujukaṃ akaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etamparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etamparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū tihāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno; odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ; bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati; gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati; kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati; nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero tappasāsati; yakkhānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako; pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā caturo disā; Daddallamānā aṭṭhantu, vane kāpilavatthave. Te taṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā. Māyā kuṭeṇḍu viṭeṇḍu, viṭucca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca. Panādo opamañño ca, devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo, naḷo rājā janesabho. Āgā pañcasikho ceva, timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno, gandhabbā saha rājubhi. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgarā nāgā, vesālā sahatacchakā. Kambalassatarā āgū, pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca, āgū nāgā yasassino. Erāvaṇo mahānāgo, sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti, dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū. Vehāyasā te vanamajjhapattā, citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā, nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena, samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete, iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā, asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca, pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ, sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā balisenaṃ, rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī, tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā, somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā, āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca, asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā, candamāgū purakkhitavā. Suriyassūpanisā devā, suriyamāgū purakkhitavā. Nakkhattāni purakkhitvā, āgū mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho, sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā, jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca, ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca, accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āgū, āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā, mānusā mānusuttamā. Khiḍḍāpadūsikā āgū, āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā, ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā, āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā, Āguṃ Veghanasā saha, Odātagayhā pāmokkhā, āguṃ devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā, missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno, yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā, kaṭṭhakā ca yasassino, lambītakā lāmaseṭṭhā, jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āguṃ, athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā, sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ, ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ, oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ, candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca, puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca, sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ, mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto, bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ, paccekavasavattino, tesañca majjhato āga, hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante, sainde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi, passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha, rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha, mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno, kaṇho senaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca, saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho, thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti, saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavatthitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo, te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ, nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā, bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi, sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဤတရားဒေသနာတော်များကို ဦးမြင့်သန်း၊ ဒေါ်ခင်မမ၊ ရှမ်းဗမာပွဲရုံ၊ ပြည်တော်အေး၊ ရွှေစံအိမ်၊ ပိုးတယ် မိသားစုများ၏ ဓမ္မဒါန အမတဒါနဖြစ်ဖြင့် ရွတ်ပွားခဲ့ခြင်းဖြစ်ကြောင်း၊ အသံဖမ်းအစီအစဉ်နှင့်ဆက်၍ ရန်ကုန်မြို့ ကိုမြင့်သိန်းနိုင်၊ ကိုနိုင်လင်းဟန်၊ ကိုသန်းလင်းနဲ့ Light House မိသားစုတို့က လိုအပ်ရာရာ ဖြည့်ဆည်းလျက် ဝေယျာဝစ္စကုသိုလ် ရယူကြကြောင်း ဝမ်းမြောက်စွာ မှတ်တမ်းတင်အပ်ပါသည်။ အားလုံး သက်ရှည်ကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာလို့ သမ္မာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေသော။